Shver ki juntir nu kawinak kocha nim chiri nim lah multios lehau le tat ki ke shiau lugar ke sho peoch chi y kohwil juntir kawinak y ke kohwil ke ojo kochi ke sho beta ke techanim kuto sur kohwil oj y ke le walma le mayap le juntir le kawinak ke petik. Buenas tardes. En español y después en inglés. Buenas tardes, queridos hermanos y hermanas. Gracias primeramente al corazón del cielo y de la tierra. Gracias al corazón del sol y al corazón de la madre tierra por tenernos aquí reunidos a todos nosotros los pueblos indígenas. Ya es tiempo que nosotros hablemos por nosotros mismos, no que otros hablen por nosotros. Me da mucho gusto ver acá que habemos bastantes, la mayoría somos indígenas. Muchas gracias por esta oportunidad y por la invitación. Mi nombre es Yadira Toj, soy de la comunidad maya Quiché. Me imagino que muchos de ustedes conocen el área de Quiché. Quiché es una de las áreas que más fue afectada y arrasada por todo el conflicto armado durante los 30 años que tuvimos guerra en nuestro país. Hoy nosotros seguimos teniendo los mismos problemas de exterminación de nuestra comunidad maya. Hoy nuestro país está viviendo, nuestras comunidades indígenas, todo lo que es el vandalismo, las pandillas que están envolviendo a todos nuestros jóvenes indígenas. Durante la guerra eran forzados a ser parte de la guerrilla o eran forzados a ser parte del ejército. Hoy vemos a nuestros jóvenes en los basureros, drogándose, viviendo sin un hogar, sin saber de dónde vienen, sin tener sus raíces sedimentadas. Vemos también el alcoholismo que está muy arraigado en nuestras comunidades, que es uno de los problemas más grandes que tenemos en nuestras familias y nuestras comunidades mayas. El sistema de educación que tenemos es un sistema de educación que niega nuestra propia existencia. Cuando yo crecí, yo creo que hasta los 10 años de edad todavía tenía miedo caminar en el maíz y en el bosque porque tenía miedo que me aparecieran los indios mayas. Porque los indios mayas que nos pintaban en la escuela eran indios que se hacían sacrificios humanos, eran indios que se mataban los unos a los otros, eran salvajes. Necesitamos educar a la comunidad exterior, necesitamos educar a nuestras comunidades. Necesitamos educación para nosotros mismos, para volver a nuestra vida tradicional, para volver a nuestra cosmovisión, a nuestra esencia y demostrarle al mundo que los indígenas estamos aquí, no nos hemos muerto. En Guatemala somos más del 76% de la población, somos mayas. I want to say thank you to the Yaqui people for allowing us to be here today. Muchas gracias a la tribu Yaqui por darnos la oportunidad de estar aquí hoy. My name is Kiko Wativiti from the Taino Nation, the indigenous people of the Caribbean, the first people to encounter and fight Columbus and his evil invaders 515 years ago. Mi nombre es Kiko, vengo del Caribe, de la nación Taino, las primeras naciones que se encontraron con Cristóbal Colón. We believe in the belief and the principles that this is all Indian land. Nosotros creemos en los principios de que todo esto es tierra nativa. We do not acknowledge any fake white man borders. Nosotros no creemos ni reconocemos ninguna frontera inventada o impuesta por el hombre. Jamás ha peleado una batalla contra todos los indígenas juntos. For many years, our different tribes have battled many white nations, but only as individual tribes, and we still cause them massive damage. Por 500 años, todas nuestras naciones rojas indígenas han peleado bastantes batallas contra los invasores, pero lo han hecho de una forma individual, y a pesar de eso, les hemos pateado el culo. These were all individual battles. Estos han sido batallas individuales. But the war to come is when all of our warriors are united in every tribe, north to south, east to west. Pero la verdadera guerra vendrá cuando todas las naciones se junten desde el norte hasta el sur. We believe our people now have to make the choice between natural law and man-made law. Nosotros le preguntamos y decimos a la gente que tiene que escoger entre la ley hecha por el hombre o la ley de la madre tierra.
The choice between what's right and what's wrong. Que escojan entre lo que es bueno y lo que es malo. You either choose the city way of life in the white man's system, or you choose the creeks and the rivers and the sun and the air. Ya sea que escojas la forma de una ciudad y vivir en el sistema del hombre blanco, o escoges las montañas, los bosques, los ríos, el sol y el aire. This choice will dictate who lives or who dies. Esta decisión va a dictar quién vive y quién muere. So for our people now, we want all of our young people to be raised in that way, in that mentality, to know that they must choose the natural law before anything. Por eso, una de nuestras luchas es que nuestros jóvenes, nuestros niños crezcan con esa mentalidad, que escojan desde un principio la forma de vivir respetando la ley de la madre tierra. We believe that all young people must unite under common codes and principles and walk with honor and respect. Creemos que todos nuestros jóvenes deben crecer bajo un principio común y valores comunes y caminar con la frente en alto con bastante dignidad y respeto. Les pedimos a todos ustedes allá ahorita que tengamos bastante respeto hacia los unos o los otros como gente indígena. Le pedimos al resto del mundo que respete, que nos respete y que se dé cuenta de nuestra capacidad de organizarnos y dialogar nosotros mismos. Millones de gente que han sido masacradas en este continente y por todos los demás que están en la cárcel.